mai ai o tālulu Seleue ma'a. E mapoe ma malele pea la ngiara. O tapu mamala o le maota po Seleue, o le sa lima kai mai o na papa i na nganga. E rong foi e fua mai pao, e whainga tāle o fisao i tamalou mana. Ma ona te whaitua, e le rama se atua o le ala. E poi a foi mai e tia i sam whai mai e whainga tāle o fisao, o le neita e au soa, ma le tai au manino. Ua ose tonga fia sa. Ua ose ta o tonga ia sa. Ua whololoa i moana. Ai sia malo mai ane pa ia o whainamorama. Se i o tau tala i fua o malo, ma le whaalalo i awa. Awa na alitai au mai ane pa ia o le aina sa ma le toa. Ma le lalawhanga o uswani. Ai o se ala fo ina o mia mai ne matua i a malo. Ma le usof. Ma lua si whanua. E whainga tau awa o vele verenga. Na tofa i maota a moena i lawa. Whai mai o le awa sa tupu i mamua, a i nafi o nata i awa i mamua. Awa sa tafi i awa i mamua, a i mahalo na a i le mata vai o mata niu whangai mareata. Awa fo'i sa whaanga ngā sua a wale fiso whengaso la i o atua, o i pule matumua, ai meso na benga le atua. E usi sia whanga mawalunga maia, se i o wholafola i nātu. Ua iaile la atasi, ua iaile ni pasina, mane matimati mai wasa. Le lewa atoa tino le la au, o le amua e whailoa le inati, o le taranoa. Ma whai leila o pule whasoa, tu lai se amama, haftai.